sauia o le vai no lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Lango na le fia ai Se fulu se nese I whaalawai A o se ato whalu Pela vai o se papa mafu Amu ia la salo Wa file mulo na masalo salo Se ia lo famai O lo uola wale mawhai Leu so e sauia O le vai no lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Ia, talofa le pa ia mawalunga o le whaafoga tāpua ia mai se fo i o le sila mai moa Samoa. I tawhai fio le lalolangi ia mai se fo i le nei atunu o New Zealand i Aotearoa nei. Ia wa vea mō tātou a inga lona lua. Le nganga whaaloalo ia ma le nganga whaangai e tia. Whaatalofa ai pa whaafiloa i atu i le whaafonga mai le atunu ia malau sila mai moa. Po whea lava le tafo le lalolangi. Ia olo o maua mai ai le nei au nanga ma le tautua masani a le si ufonga o Samoa, le radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo I au kilani. Ia whapena fo I malana YouTube channel, ia malana Facebook page. Ia le gata I le nā, ua whaalau te le ina fo I le tātou ngā luenga ma le au nanga. Ua mawhai o na o otuai. I le tātou station FM 106.1 I Samoa malau whanua o le atunu pele malana tāpua inga mai I o tātou ele. Whatalofa ia te oe, ia mare whabueboe. Ia samruia fo I lau tau whilo inga, ina uanganga ele la I le tai au, ala usu le atunu, ala seu Samoa, ma le fua I whanunga le lei, ma ala whai fo I tō whanga ma lu. Ona o le anga le lei o le atua e maise o lana whaamrianga. Le venga numera tasi na te whaia I aso uma mataya uma. Na te whaamoe ia te oi le pō. Se ngia fo I le mauli e pei o le tangata uoti. Ai malama le tai au. Ia, wanganga ele la. A ua ia fangu ia te oi ma whaia le venga matautia. O le toe whafangu ia te oi. Ya, ba lo lale, a lulu le nei tai au. A boi fo I Samoa se feilo inga le lei ma le sunga le li au ia te vai meni. Ya, fa pia fo I lona au vaasa I au o mai I le ftalenga. I a tia ma le toa wha ia seu manu. Ia le fa ua tātou feilo I ua vave fo ina a mata le tātou polkalame. Sui tūlanga inisi fo I o le au whainga luenga. Ia pao o mai fo I teimi e whetūtua na I ai, ia mai ai fo I ia le tūlanga o le whekawa I fo I leo le au whainga luenga. Ina ia maua pēr le awanoa. Whaatino ai le au unanga ma le tūtua I le atunu. Ia, whaatalo whātu la ma le anganga whaaloalo I le taftolu. Le vādu dofo Samoa I ona tūlanga whalupe, mai maunga te tele se io o I maunga iti, ia, mai fo I ona tupu. Ia, maona se io o lava fo I le mea e pa o ai le tautua a Samoa. Ia, ele ngata I lea. Pa ia mamamalu wha le malo, pa ia fo I mamamalu wha le angadu. Ia, ai ia mawalunga se vi inga o le tua, e si I e ana au una pa ia. La inga sale vi ma le lata unga luenga lo wha no manuai. Ia wase manuia lau tele o le tātou watudu.
Fatalofa I te mam tina matu o le atunu, malo le soifua mria, alo fo I le lava papale ma le ono sai. E o tau Faiva mana ia e mai se fo I, ua malo lo manu malo. Mai ngā ruenga mau tau Faiva le tele o tau sanga. Ia ai o le ua mapu ane I le sasanga se ia mapu le toali I. Wa lo na utou fa aunga ngase I utou Faiva patiu te masani I le tele o le soifuanga. Malolo retire mai la ia le I le fale. Ia e onge le si tūpulanga. E asu le ipuvai, ma fai le tautua ia te o tau talo fai. Alo le unsai, mantua foi e sa wale tau le tau sanga la tau ia, whapea foi le soifua matua. Ia mau mai e foi maisi ngase ngase. Ia ua o mai ai I le tino, ia e wha moi le lofo le tua, o lo o pai atu o na a au wha mawhana whana, a au e wha malo lo I ti ngā o le tino le soifua, ua Gagaifo, ia o Faiva masani. Le atau o sevea le lua I ali, pesta, se yuli u tātou whiloa I fo I pe o na masani ai, I le nei fo I aso lua o le aso muli e tau a lunga I ai I aso le masino mati, lua fe lua sful maleona, o leo sful ma 5 minute, ua te ai I le tu la e tolu. Fatalofa ia te utau, oe o lo ngā lulue, I le ngata I lungo le ala tele o ave ta vale. O whaia onga, o leo, o e ngā lulue I le au whaia wala. O le ave pasi, o le ave lori, ave taxi, ave Uber. Ia ma oe o le ake ka milo solo whai lau ka vale o le lopo where vere ke anga I ai. Wha umma koe fua le pengsingi, o le ke ilo, o le sioki le pengsingi, ma le kiso, le teimi le nei. Sa ua whai fo I utulu ta vale vatu, le wha whonga mai le tuno. O le ua maa walunga, le tau o le tiso. Ua maa walunga atu nai lo o le iwa tasi unleaded, maa walunga le iwa 5, maa walunga le iwa valu, aisea. O mea uma I le atunu nei. Fale whai ngā ruenga o fisa o le malo, ea o company, e pawa uma I le swau o le tiso. Whela ua inga, whewhata ua inga, o va o le sami, o va lele, ia, o le ala nena, o le o si I mawalunga, ai le tau, le pensini, ai maise, o le taua, soli tu la fono a Donald Trump lai whai, ia, o le mea nena, o le utali tonua ui, it's an illegal war, initiated and started by Donald Trump. And now, ia wala mena, te FI tali to te lu tangata whamai loke fua sole le mako ples kengi ale ute whai atu I ate utou. Midterm election is coming. O le tae au nei, to tolu se fulu ma leono Republican Senate. Senators that used to be in the House of the Republicans have now resigned. Tolu se fulu ono I latou. Ile e toi, mana o e toi filfilia I latou. Ile si midterm election lea o le a nga I ai Amerika. E fatino. More on that when we come back. Ai, whatalofa I o tātou hainga. Lo lala mapapa au le malo telo meleke. Ia male wha moe o lo manuia ai one a fia nisi o tau wa. O le nā ua whioa I solo le ICE agents, o le ICE agents, immigration, police. Ia e tuli whata pito umatangata Samoa le Pasifika. Watasi lea tunu o sili tele o na tele o lātou tangata. E overstay ai o. E le ngata o Samoa. Ia whapena fo I tangata o le malo tonga. Ia o na yo tātou uso ai na motu tua oi. Ia ai fia whiola umapi o tātou. E tau nuu lo le mea whamea lo tawhi. Le susu ma le meli. Lea le toi fia alu lo I le mea o lai ai. Ka whi le sua vai ma le. Ia mara sua kimbu. Ia whatalo whai o tātou ainga. Ia male wha moe. Ia utou mātahala. Ia o tau te o I mea nale tumutumu oi solo te I pāpangi whanga kou. La vevea mau kou whioki fuai. Ia ai. Ia o wingana o tā longa whaapurukiki o whai o malo. O le naunau ta inga lava.
ina ia o seisi vaenga le malosi o pufai o malo ma le power e fai ai tu la fondo ia mo le manuia ia pa o le fa le tonu fo i o se tunu man tangata nu o le atu ma le atu o pe ia le mele tupu ia i tatou i Samoa tele fo tala tatou te o ia i mata upu e te tau o na nofo si le fia le atu langa o nisi nei o mata upu sa o tala noa ma fa soa tuai le ala o mai fo i le tae au le nei ia o ilona taunu unga e pe ona o pespese atuai ia fa pe ia si awali ilai o fa pe fa moi le fa msinonga tu le epa ma le hero pipi ai le loa ele liu mai fo i le fa msinonga va ili ba mai yo le le mata upu ia o lo avatu ele vaenga le ele fa msinonga su e mai lo ina le ai te le ai a te tau ale fa msinonga e fa le aunga ina ai nisi o mata upu nonsense and common sense upuna e lua me le fa mau taimi a o fea o iai le tō whawhetutu na i o le mea lai whainei e la uri ia so se ta mai mea lui le mata upo le malo le whamsinonga so se vaenga lui o le whamsinonga wafu na ua umana sauno i tu lepa to e paua leo le tu tino o le malo ma tō te whamui moi iai o le whamsinonga o le whaio ea whaio se whamsinonga le ami o tonu po o le whaio o le ami o tonu o le whamsinonga ma fi naunga faltu la fono o le mena o iai au si fo i teimi e au mai iai le tō whala inga le wha tō whala inga le lei the common sense of an issue to be taken to the court of law pe o se mea wha mo teimi po o se mea wha ma wai tupe ia pena o se mea wha ti ngā mata wha pa ia mata ma wha ti ngā talinga e le tau o le mata upula na o te papai ia i se taimi. Watalo whapitoa ia i la tau o lo o Asia i tātou le nei whai vai teimi o le tau sanga. Le amatali o le tau malulu ma le tūlanga fwoi leo o le pa o lau o la au ma le to ulu o lau o la au. Ina ua tūla lata fwoi i le tau malulu. Ia, whangamalanga mai Samoa, talo whātu le tātou Polkalambe. Le a tau severe i a te oi, malolo malanga manuia i lau tau la tau le taima, le la tau le ea, le la tau fo i le ala, whātai ua, whātou nu mai i whanua, le whainga malanga manuia whilo ai fo i mainga, wō me e masani, ia mai se fo i, nisi o lo malanga mai, ia ono whanave lave, patino lava i a inga, i aso whanau, i aso whapitoa, whatasinga a inga, ia e mai se fo i o pe au whaamawai le usui o le whono, ma le tuua o le malo. Ia leo le nā fo i oni malanga whaale malo, ngā ruenga whaale malo, ia po o ngā ruenga fo i whaale e kalesia, ia o lo o malanga mai aile to tele, ia le nā o sila fia le lei, walu le nei vai aso, ma le la vai aso, o longo pea le tātou atu nuu, i le tūlanga whaingata o lo o iai, i le taungata o pāsese, ia o le talitonu, o le taungata fo i o pensini o valele. Ia e mwese o le taua lea o lo whaia nei sa e tu tolu i os whainga Amerika mo Israelu, i le malo o Iran. Yeah, more on that when we come back, when we talk about American politics, the United States of America. Yeah, ma lātou fo i upo whai malona a whianga o lātou tangata. Ia whapena fo i tangata nuu umalawa so se atu nuu. Ele ai a se atu nuu, ele o a whia. I mea lai whai Amerika. Ia ma le taua i le Middle East, ia po society tonu. Ia, watu ai fo i le whamaisenga, whamawhanwhananga, ia, pe a whai o fitia i le au po ngisa. Nisi o a inga o mafutanga o e kalesia whalapu pitonga nuu
mafio anga mai tu malo ia ele ia sisi e faiso na loto e tu matete o le finangalo le tua e ala tu e ale tu lava fa i le moto fa i le pula ai fa ta feo pulu i le vai ia o ia na te o mai o ia fo i na te toe ave ese le ai la sisi fai loto iai i le finangalo fai to tasi o le tua na o le asuasuatu vai malu i puenga, ia ma whanatu ma wha mai senga, ia ona o le mala au a le atua. Ia e whapena fo le mala au a le atua, i le nei ainga ma le tina o le ainga. Alo maua lava le malos, maua le lotu tele, e ma whai fo i ona vesoso di atu i le atu no. Tau ave i le nā pito la au o ti ngā ma maftianga, o langona i tonu. O ainga ina ua tale longo whaalongo ina fo i le leo i rama o le au ngā ma le tā ua le nā o le tātou fe wha mawhana whanai fe wha loto tele ai ma wha malosi au ai ia pa au o mai taimi whainga tā whapea ia ma taimi ai o le le mautonu ai a le le ia lau tau singa oi e lauta ma lauti nā ma lou a inga ma lau tau tua na whai e te tali tolu i lumo le atua. Le eise mea na e tu uina, e ila se mea le a e popole ai. Awa, e ofo i aso whapenei. Tātou te iloa le lei atangata e whaia le tonu o le ainga. Ma e se ei i le nofoa. Tātou te whaasoa ai ma soa le pule i le mea o le awhai. E fo i la matangata o le ainga, te wawa ai atu. E maululunga ia suafa matai e te tau na se i le poulea o le whainga tonu. Ai te i te wawa i atu, a la le kāmumu e mai. E whafola tonga, matai tonga, ma amo mai alanga o manu palangi ma si i mai pusa apa ma. O na i lolo la ia, ue, o la ele beo wha ala upusa apa, isi kama lele ala ke le i ore makai. O le mea le na e whai i tangata. E whai atu tūsanga, a e le whai atu tūsanga ma le atoa mai tūsanga. E ai seni, ma ai me i me. Ia e wala mo ia i siko i nganga ia le atoa mai seni, te vea. O la le mea ua kāmu mo ingai ka vai le afu le ari i ona whai. Na u tau mate ia. Wala ne e sisi. Whala lata mai i mea o lo whai i tonu o le tātou wainga. Ia wale melna te o iai. O lo la upusa apa. Ia malo wamo vai povi le aso le. E le fuatasi se ainga. Ia pia olo i le taimi e talano i na. Ai maso le pule i mea ne o whale velave. Ai mai se lava i le tūlanga o whale lau o singa o lau awa o pe au wha mawai. O si i mai o ainga ma paolo o wa o aso whapenei. E iei upu le atunu ue masani o na whai ai. Whe mai, ao o na angi sa lulu, ma lulu wina le ele, i le angi le matangi, ana vasidi lea, i le natura o mea. Ao o i na uia la tui, ona vasidi lea e whaasino ala ai, i la mutu maitu o ainga. Ai a olo ina whetalolo a i le tunuu i aso whapea o aso te tele. Ona vesili lo lea, i lea. E vesili i le vātangata. E vesili i le ngafa. E vesili i le sotanga. E vesili i le langi soifua. Ioe, pitanga ma sotanga o tangata. Ia le nā. Ta alusia o lo manuia ia le whaafonga mai fo ia i lātou o leo tū le lata. E mātlawa ngā luenga koloki le card, sign out. Te so ia sole tau te ngā oi le teimi le pālangi. E no le leia le pālangi le ngā e kūkūma e ka whauma e pase e solo palafu solo i rungo le lifi ma e whenua rua i le nei aso. E le kari ie me na wuri ie oi. Wa mānawa ma o mai rungo le o le awana. Wale tala na le tō tele foionisi o le malu le atanu. Le atou sa whea se le maari e, mātou te tali e mai lava
ia utala e whai mai lunga o le manava o ngā luenga. Ai le loa e sa o le lei o e ring. Ia la fo e sa walis tanga te lunga landa ta vale le teimile nei. Ai laina te ilo le leia e iai mea tō tino ale whale whai ngā luenga. Malana company, le company le whai ngā luenga. Le anga sau mga ia le kongor ka vale. Eli, o koe whia ngā mea se o e whafo i le leia le i maua o tau. O la tau wola maave mea o le whale whai ngā luenga. E whai e ngā luenga o le fiafia da nei wai e fo le sifipo. O le whawhela na whai ngā luenga ale night shift. Ia ne nā. O ia tātou te ngā hui le taimi e maua lava o la fo i sila mai. Mai au tau i loa le lei. Al vai taimi le dei lawa tilo o mai cameras, CTV, footage, o lo tapu e mai au tau ngā inga nai whai. Ma lo tau manatu. E le o ICC o va ai ma tilo atu i ate. Oi, Patalo fala ia. I ate o le whai a onga. Ali i ma tamai ta i malu o le malo. O le e au whai a wala. O sa mai nei nai le pita nuu o Avondale. A wai ei le te leo le leida nai i ai. I le mamau ase mai i nai le a onga. A le Rosebank Primary School, whapena fo i le Avondale College. Te le i o ngā ruenga lo whatino i nā. Ia mawai vai fo i wa slow down na ia. Wa telinge se ai le o a tavale nā. Aisea, o le puipuinga, o le saunga le mo. Ngā kuke wawai aku le leina atu o me o cones fo ia. O whailo ilo. Ia, ma le sign le nao tu mai. Tolu se fulu kilomita i le itu o la, le sao le utavan. Ai au wawai ma le whanau noa, i le ala mu i fo i kavan, ma le atavan. O tangata whai ngā ruenga i ei lungo le ala tele, whafonga le mai, e whai fo i o latu wa, inga ma latu te to lua ma whanau, na usu mai le tai au. E le mai loa, peto e fo i atu ma le saunga le mu le latu wa inga. Le ngai a miu pa atangata i lungo le awala. O leno mai e whaile au wala ina ia le leife malanga inga. Ia ma whapena fu ina wheta loloa i le atunu u se tu langa saunga le mu ma le lei. Aia, e so oe le kanka whainga alwenga i lunga le au wana. Ono lo le maanga whangafa. Ia ma lo le whae tete. Mausius tai tu la fono o le au wala. Ia, tāsia ia. Lango malu Faiva i lato i lunga o tāwale. Fai mali. E o atu lava fo i no fuanga. E tumu ai i a onga mamori o kolosi. Pedestrian crossings. Whamole muli. Si slow down si a wamio. O to mantua fui o masani no fai atu i ato. E so se mea ole lunga le awala. O le pusi, o le pato. Ia po o se te i whau, po le alawa se me ola e oso o whapo se i fo lunga la wala. Ai la vea ia oi. Ia le laki au leo se le leo, tauwina loka oi ia. All those road users are called public. Ia, tangata lau tele uma mena e au fia i mo me ola. Ia wala e zoli, se piri i lunga la wala zote. Ya leo va tuanga mai tu faltato por kalabe ina e fai fo io da ma li le fa funga mai le tele o so fatasi talo lava balol so fu manuia o le uso ya tausili tuai malo stau ya fa pena fo inicio lo to mafuta ina le to unite le uso ya fai nu le lei lauta pa a ofe wong kinga mai le tatu nu ui vai ala mo ta ama matautu o le sunga tala tapai pa lol so fu manuia. I'm watching you from North Carolina. Oi so le talo fai fa fo wina ta anielu ba lol so fu manuia. Rose Marie talo for Rose Marie ma lol so fu manuia, watching you from North Carolina. Ia, ua awhatonu ale iwa I le pō. Ia, I mātou, no winga lau le pō le asunga fua. Patalo whātu ia eido mamea, maloli le soifua manmia, whaftai le mafuta mai. E mawai pu a, Maureen Tufele,
Ta'alofa lava malolo se fumanuia. And the list goes on and on. Press the like button, share our program, and leave a comment for me. Atalofa tu ina i o tātou uso ia, leo fas lau. Ia ma le lātou fo i ngā ruenga o lo la lango mai ai. Mai nai Mildura, leo so ia Sam. Top tip man, apole tip top man. Ia ma lana fo i ngā ruenga. Fa lau I loa, o le fala Samoa. Ali Sam, e ia lea sue fufola, ele tā fala. Ai le whapela o fufola I se tūlanga leanga. Ai fufola I se tūlanga le lei ma le mātango fi. Ma whauwau e tō anga whaile ngā ruenga le nā. Whaalawi loa o le tala tau longo. Ia, ma ia mā lie o tō Faiva. Awa tātou too serious fo I le momolina o le wheau ma le sāwali. Nga wape fole o tangata o tātou whai mea ita. Ai mana ia le tātou talitali ye, ma momoli pēr le sāwali I mauta malawa. Awa o le amawhai o na mana malama le lei iai tangata. Ia ma le situlanga tā ulana, wha mana malama, wha manino le lei. Le uso I a funti turisi, ia ma le polkalame fole nā mai Brisbane I Australia. Le uso manatu le lei o sitama o mus malana whaasoa mai nai Malaysia. Tātou polkalame masani ie main outlets, na yeile tau te iae, ia whapea foile tau whaelawai malaima le sungai ali a taua. Ea, manatu le lei, le si tangata, nāna ia fo I lana whaasoa, ia whapea fo ia le uso, ia mau hunt, kota, male whale o, autou umalawa, o lo whaatino mai ia le ngā ruenga. Manino le au moinga o mata upu ina ia fesosadi le tātou foi. Whinaua, le sunga ia Sua Andrew, mai Salt Lake City, Utah. Ia male la langa alofa foi, io alo le tautua foi. Ma atango fie foi ia autou foi whasoa. Ia wa le nganga nā le mea. Ia tātou pepese fatas, ile I tū lau tas. O le fati tas, o le fwai upu tas, o le fwai pese. Ia, mawhape nā, ona malosi ai ia le tātou whinaua, e momoli ise a nganga le lei, ma le tūlanga le lei. E le tusi lau te whaitaua I nei, ese le tā ua o le nā tusi. O le tusi lea, na tusia, e se profesa tauta ua Australia, o lo soifua mai pēr, le teimi le nei. O le tangata e suafa ia Professor Dr. Jeffrey, the Australian biologist and scientist named Jeremy Griffiths. Ai le maria le wato nei le masida talu no faita wel tusi le nei mavanga ese. Ma o fata waina ai le autu le tusi malingo le tusi. The human condition. Humans' despicable, mad behavior. Ole susuenga lea, e winga I le meo le tangata. A ole autu o le tusi. O mea le lei umalava o lo fatino, e mafua mai tangata. A o mea le anga umafoi, e o mai ai whawhita uli, I le siusi o manga mātu nuu, ma whaalapu potongo tangata, e mafua mai foi I tangata. E lua vaenga lo te tai e le tusi. Ma le vaenga lo na tolu wha scientisi wha biology. Le suasueina o le tangata ma lona fausanga o le tangata. Ma mea I o genes and chromosomes. O la le tā ua nei mea. Pe o sele I e fausia I le tino le tangata. Ai te tai la tustusinga, I le mawhauwhau o le tangata, ma le loto o le tangata. O mea le lei uma e te tupu I le mawhauwhau o le tangata. Ma le loto o le tangata. O mea le anga uma fo I lava. E tupunga mai I le mawhauwhau, ma le loto o le tangata. O le tāua ia, ai whafonga lo lala iai.
The Australian biologist and scientist, Dr. Professor Jeremy Griffin's, the book about the human conditions. Human's despicable, mad behavior. E mafua mai, ona o amionga le tangata, o mafaufonga le tangata, whapena foi le loto le tangata. This is the study to understand ourselves as individuals and organizations. Tangata taito tasi, mawhala potonga tangata. Ai tasi le mea e anga ia le mafuanga o le lei o me whai le tangata, ma le anga o me whai le tangata. O le loto ina ua le whaamalia ina. O le loto ina ua le whaamalia ina, ua le tau lau o le mea na mana o e whai. Ma se taunu unga na fia o iai. Ai mafua mai fo iei fo I me mafua I me ia. E lai la ona tutupu mai me nei. These are the two feelings that are produced and the outcomes of these mad behaviors. A taunu u se mea le lei, mō tangata uma, e manuia mea. Ai a taunu u se taunu unga leanga, ina ua le tau lau le wha moe, ia maua mai le mea lea, mō na o ia lava. Ma mō ni si ua na o se vaenga la iti, o tangata e la lango, e la lango ia I le idea lea po le ideological lea. O na tupu lo leo le whalawe lawe. Na o mea leanga e sau le loto, mea leanga e sau le bāwhauwhau. E whaia ina ia taui masui. Wha leanga leisi tangata. Selfishness, manatu whapito. Ma whaanga tonu wale nā. Ma o le awhianga whaile nā o le porkiki. Politics ele o se mea leanga. Politics is willing your way and your ideas over a group of people. O le porkiki le nā. O se mafaufonga. Pele lei pele anga. Ina ia tā ina matosina ia I langona o se whalapu patonga o ni tangata e te manao e o mai e lango lango le mea le te iai. Le mafuanga le nao mea umalava le etu tupu I te tonu o Samoa. Ma so se atunu. New Zealand. O mea ele lei ai ni tangata, mani whaalapu potonga o ni tangata. Whaatasi ai mataitai, lo lātou whina wina whina unga nei. Alala mea ua tupu. Ua whaapito. Ua whaapito au ngafa. Ua whaapitoa le mana onga. Ua le manatu e whaasafua le manuia mō tangata uma. E alala le nā o le o tātou tilo ai nei. Mō se whateitainga. O le wharapu patonga o ni tangata wa lewa o na lātou tutu ma mau. Le pule mo le tele o tausanga I to tonu o se atunu. Mō se whateitainga la Samoa. Whapena fo I le vai teimi o si amani. Adolf Hitler. Le fo uto bava a ye watu la I mai nei. I le vai teimi o Donald Trump. Bava a ia saina komunisi. Bava a ia tunu leona teita I Idi Amin. Tasi le tangata, tasi le leo, tā mo e uma tangata. Na pau fo I nao tangata e wha amria ina I lalo se teita inga whapea. Au tō sila la I ai le tāua le tūsile nei.
Alu vai sau tusi. Australian biologist and scientist Jeremy Griffiths. The madness of human condition and human behavior. O le skaki a ko lea e winga i le mafau le tangata ma le loto le tangata pe mafua i se a ona le lei mea na te whaia. Ma mafua i se a ona le anga mea na te whaia. Ai a fia tuai ma le saunga le mu ma le tamau a inga o isi tangata. Mea tonu ana leo tu lai mai nei tono Samoa. Peo na uwhai atu. I le tula mai fo i o tula e pamba le HRPP sa le lei i le amatanga. Ma vai atu tō filau. O te matua i tali tonu i le whaasafuo lona lofa mo le atu nuu atoa. A ina ua le tō iai ni tangata. Sa iai ai ua vai ua lai titi le whainu mera. La tau te a ngai ai le malo. Tu lai mai lole o tu le pamaso. Ma o tau sila lole. It has become a long run o se teimi umi. O iai te tonu i ma le tali tonunga e le to iai se isi whainga ma lo i tua atu ma luma mai. O le tali tonunga mau tutu mawaa le nā sa iai. Ai o le pongati lea o mea i o tulai mai tonu Samoa. O le lei mā fauina. E se whaala potonga po se pāti wha o pufai. Ua umi tau sanga o lātou pūlea lea tunu. E le to iei se mea la vei le limatusi. E whaavavau, wala tanto nunga nau tangata nei. E iai le whaavavau o le hero pipi. Awane i, a vele se ma me mamafa, o le tātou tala noa, i le tusi lea. The human's despicable, mad behavior. Aleri professor for mai Australian biologist Jeremy Griffiths alula tusi lalu le ngor te malon na. Ona utou I loa lea le tali o mea uma. O le ita o le tangata ua le tau lau o le wha moe. Ua mafua ai ona le anga mea na te whaia. E tau I masui ai. Ai le malolo. Langa ane le mea, ia so e lava se mea. E maua ai se o pū ma se masei. E whaaleanga ai se mea ma so sofa, ma ta lepe ai se mea. Le o wātu e laso le nei. O le ano fale atoa le nā o whawhita auli o Samoa, ma so se atu nu o le lalulangi. Le nao Samoa, e le fotasi, le wau mai atoa le damaloa. Mafua anga, the mad behavior of human condition. Ia, lewa tātou loa. Ai awa o inai I tātou. E iai isi au mala le lei ma whai o le tātou whaia. Ma whauwhaunga le lei e manuia ai tangata e tō sina mai ai langona o tangata. A o anisi au wala le lei e mawhai o na tātou wha maramala mai nai le ai kia leo I lo mawhauwhau. O le a seisi au wala le lei e mawhai o na tātou wha tō sina mai langona o tangata. Ai ia moni mawha maoni le mea lea. Ua tau nuu I ai lo mawhauwhau o se tu la fono wha vai ia manuia ai le tō tele mo se wha te tainga. Le palo keti lea o le tasi le miliona lea na mai. Ma fau. Whaafewhea o na whataunu. Whaafewhea o na whatino. O ai e manui ai. E le manui ai na o se vaenga o tangata. E manui ai le atunu o atoa. Pe te lango I le pati whaafwhai la po le pati whaafwhai lea. Ai uala ngā mai sisi vaenga whaafwhai.
o lea o tu la I malo, ina ia manuia ai tangata uma. Of course, o langona lava ia o tangata. E ai a te tau iai, e whaali i o la tu langona pe mafua I sea, o le whalawelave. Ua le maua o le musumusunga, lea o tau iai le tau nuunga o mafaufaunga, o le I tu ma le la tu whato whala inga. Ua whana wai se pepe fau I mafaufaunga fau. E mawhai o na vea o se whaamanuianga mō tangata uma. So you see, the difference between this is a project that the other side cannot produce one to counter this project. Me la na lona lua. O le tāu o le mea lea. Awa lava ni I ai se tangata e mawhau pēa lava pēa. E oti ai I le tofi. E whaava vau ai I le tofi. Ia nofo mata pena le leipe o le tala atua olo le whai atu lepa. Ia e fia, ma o tau uma ia o tofo, I tofinga tai. Ia o tau fia, ma whaafitaia, ma pati patia le tai au fau o tau maua, o tau pale ai ma se ei. I tofinga mawalulunga nei o le malo, o tai o le atunu. A ia sili atu foi, na o tau tā pena le lei. E talia ina lo tau whaia ina ma lo tau malolo I se teimi o muamua. Tasil nā mea salutusi. People did not expect to be toppled or to become a loser in any competition. Tele tangata se elo I maumalie, tali tonu loa e whaavavau lona tu mawai I. A se me sili o na whaano no ai maita le tangata sa ila ngona na o le whafose. He didn't see it coming. It was immediate. It was all of a sudden. E la ngona le se whaifi au le na whai nei I teimi o whainga pānota. All of a sudden. Ne upu wha mawhaina le nā. Aisea. E te lei mawhauwhauina. E iai se vaenga o le aso sofa ina. No whali I. Malo malo o lewa na tu. Ala le nā. E ti ngā I le mea. E te moe foi ai te le ma moe. Tal tonu mai le sesi o lauri e pelo. E mo moe ai le ma moe. Because what happened was not in their agenda and not in their expectation. It was immediate. All of a sudden, it struck. Ela tau mo fai fa mal malama tu le ponati male au tu o me uma I vese. One start o te malama I lo le mele. Na foi fa ngolongo mai la wili I le. It's the attitude, the personality, the behavior, the despicable human condition. The condition, the situation. Le tūranga le iai mawhauwhaunga o le tangata. Mamana onga o le tangata. Ua le whaamaliaina. Le mafua anga le nā. O le leanga. Ma le fumfa uma o mea le atunu. Ma so se fala po tonga. Tos tangata i tonu il fala po tonga lea. Wale taula o lona wha moe. Wale oto i uina le pau e whai ai ni tofinga. Whai e foi mani tonu. E tai ai. O tos se mai. This is all about attitude. This is about people. Power hungry. O le mea le nai tupu. Ai awa o ina ai fo I tātou.
ia tātou sa ili mālo. Ma toi tangai, ma toi sila sila. O nisi ma whaunga fau. E toi ki mata i leo penga. Ma toi fono ai leo penga mo atai au. Tu tangata i e o. Oi whai o leo mātou whaalongolongo i lea na whatau e manuia ai lea tunu u atoa. The benefit of the doubt to give these people a chance ina ia whaamanuia ina ai tangata o lea tunu. Ai tātou ono sai. Tātou toi sa ili. Ala mela leo o tūlai mai nei. Ila ngona ma nganga o tangata nei wa awa se ai le upu. Ma alo whanga iei whapea. O mea o mai e mātou tau mawhai atu ele se tau whaleanga. Ono le mātou wau lava tiu te lea o le a ngai o le malo. Ai whafonga la iei. Tau te a ngai o le malo i se tu langa mawa lunga ma le fola mawa lunga. Ai atangia ai. Loutou wa lofa i le whainga malo o lo tula i mai nei. Ia sao mauli lo na sa. I le whaasoso ina o le manuia mo le atu nuu a toa maana tinae. Ai, o le mea le tau te whaia nei. O le maula lo i o le awala o lo o tau a ngai ai le malo matu watu lau tau tu o lalo. Matalia ina de le anava tau ina ia manuia tangata uma. Lala al mea le whai. Ele o se tu o lalo. O le whaato nunga male malosi. O le whaato nunga male malosi. Ina ia. A le whaalongo mai. E tau no tō whaala. Le whainga malo le nā utu. Tau te whiu lava la. Pe o fo i le whaamasinonga. The court of law is not stupid. Te wanga nā. Ua whaalu whasasi. Pele mautonu ia se lato whaiunga. The law is about common sense. Ale mele nā leo utupu. O mafu ai le tele o le mautonu male. The uncertainties and the inconsistencies that has created a political chaos because of the human condition, the mad, despicable behavior and attitude of mankind. Yeah. Me wala na ona ua umi tele, mo se whati te ingala, ua umi tele ona iai ia tangata nei i le te ino le malo mo o le history lewa leo. O le heropipi. O le umi. Wa tali tonu wai o se mea e patino ia i latou. O se mea wa tūsia i lunga o latou ingoa. O se talita ua whaasi mā i luma o latou maota malawa mo latou nuu mai tūmalo. Wale o to iai ase si me tali tonu i whapea. Le ai o le tofinga le atua ma le tofinga le malo. Matangata nau mai i le pule ao o mai lava le taimi. Ia ua wha matu atu. Le lau malona fuata. Le tai malona taanga. Le pū malona aitu. Ai ua tā mau i o lātou langona. O le mea le patino ia i mātou mā unei. O le ala le nā. O le whete e nai o langona o tangata o le atunu.
Ma ua lewa fo'i na muli ai tangata nei o. La le mea o tupu. Le suinga malia o mea lo tutupu i le soifuanga nei o upu fai o malo. O pulenga mamalu ali i mawhai pule. O suinga o le wa ainga ali i mawhai pule i le tamao a inga mātina e o lo whaia. Nea nā leo na mafua. O na li liu le vai o sina, ma sui ma faufaunga o isi tu malo. Ma fai atu ai le tu alalo i le lato tofi o le asana e nofo ai lava i la. Ma le mata ngā o tala o lo lafo atu i ate oe. Ai te le tu la i ma fase tua ngalu ma e alu ese ma iai ina. Wa sui ma faufaunga. Ma fuanga le nā o le tele o le whewātai. Ona o le tali tonunga le nā e pe ono o matu le teimi mua. Le umana le sau le tusi le wa tā ua i tele i a te aulo ma. E mawhai o na sui. O isi teimi. Tu mau le teitai. Sui mailo na au waa. E o mailona au waa. E le masani i tū maanga. E tau tū ai le teitai le o lewa na tūlai mai. Wa umatu lesi paya inga, sau lesi paya inga fau. E wa sui fo i o la tūlangona. E te tau o na matua koleni. Ina ia matua whaalongo. Mausi usi tai i le upu e tasi. Tasi ale fono. Alu lo latoa. Ma ole ai kia le nana whaia fo'i atu le epa ma le HRPP. A collective consensus which is a good thing. O se mea le lei na ia mau popo ai. Le mea le nana whanau mai. I le teimi na le lei ai le taita inga. Atu le epa, awa o leo te whai atu le isesi. Na te whaoa, pe ngaoi, pe tō ese ma ese mai mea le leina whai le toina. But time will never stand still. Politics will never come to a stationary point. Time changes politics. The political spectrum from left to right will change over time. The leaders will change. The attitude will change. The personality will change. The mindset will change. Leadership will be questioned and changed. Pai inga fou leo mai e o lava fo i nisi tuai, wa lato visilingia le teitai, e iai a mionga, e iai ngā ioinga, matahanga ua le tala whea ngai, i le vaa ai, i le wha vai sa te tau na muli ta iai, mai le amatanga. Le ala le nā, o le o ese o isi tangata, pe ono ese atu la uli fia me mai lato, o tau sisila mai le tā vua o le tusi le te marole nei. O le attitude al tangata, o le amio, le winga, o le mawhauwhaunga le tangata. A whasausili, e whasausili foi ana me whai. A whawhia poto, e poto tele whai mea valea. A whamau lalo, o lalo foi. Aise a. Leanga e usi foi, le au i le matangi. Ta ua le nā, la tātou wawa ai masila to ai ai. La tātou wo, e a tātou tala, e vai whanua, oile ai, la tātou wo e. I a tātou whasisi langa tā ua ne, langa e maua i a tātou tupe am. O e si la fia me whaatino e mawhaiona e ungi ai so whale motu le numana ai. A whai fo i so whale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga, e whaonga aire equity o lo whale. A wane e misiere por kalame, o le malu I whale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa.
O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu I fale, ia fiafi o aso rulo vai aso taitasi, se fulu e te ai le wha. O le pora kalame o le Gagaifo Faiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare ma le tongafitia o le ngase o le fatu ma le ngase o le kanesa I fale mai e lua I Nandi Masuva I le atulu o fiti asiasiane I le upenga tawhailangi Pacific Specialist Healthcare psh.com.fj O le pora kalame o le Gagaifo Faiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare ma le tongafitia o le ngase o le fatu ma le ngase o le kanesa I fale mai e lua I Nandi Masuva I le atulu o fiti asiasiane I le upenga tawhailangi Pacific Specialist Healthcare psh.com.fj 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
tala falava o le siufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Assalamu alaikum Faiva Asaulo Masalo Hilango na lalo utino Umumani atu Hello family Tu sapute a ele olo Aute pule lo uloto Funi upuwa elafo Autifa amangano Isang labas aso Ito ay Faimai Iyay lapalat sa inyo Tilitam Masuy Puli oy Nung lahat Sa'yo mafufa Para mo nangakama Wala yung ayome Ito ay Faimai Iyay lapalat sa inyo I know my awo Au me alililo Etu mai lo tino Au lo tulai babayo Tu sapete a ele olo Au tipule luloto Boa funi upuwa elafo Autifa mangano Isang labas ati Ito ay Faimai Iyay lapalat sa inyo Tilitam Masuy Puli oy Nung lahat Sa'yo mafufa Para mo nangakama Wala yung ayome Ito ay Faimai Iyay lapalat sa inyo Okai lo ulupi akau valea Sungai ka umai po ole a eo bingongi mau mea Mofo mau mafofau pefa pefe ea Lo ufaku waka e waka fika fea O uloi makau le maku le kinga o lengi mea Faa mole sunga wala valea O ika fo iwa umaku se mangaku Aiu ilea sawia inga e alu Pea nga o vai aku o eki ola mai faa fōringa Ile se aro mai se fale o loa Ngai fai e sunga ngai au sika Ile o mako koi la ongi vale Fai so ai se ngā mau inga Ngā ole lea ngai fo i o mea Or ka ai ngā o wha muka inga A fai a kura mau ole o wa ai pāsa mai lau wa o ngā O rea o mai ngā o langa Wau fo i sunga o lepa ngā ola I o e kua ia e fai mai O si mea fo i masi o ngā kaubi Koe sanga komu whalo ma fau fau a kua ia I'm so sorry Ito ay Faimai Iyay lapalat sa inyo Tilitam Masuy Puli oy Nung lahat Sa'yo mafufa Para mo nangakama Wala yung ayome Ito ay Faimai Iyay lapalat sa inyo E ana da, whawhiwhianga sui whiwhiloi o le manawa o ngā luenga ma le ngā Gagaifo Faiva o Samoa. I le nei po I aso lua, aso muri o le masino mati lua whenua sifuru ma le ono. Alo, ia, le soifua manuia I le tātou tunu e mai se fwoi o ngā luenga o lo whenga iai ua tu taulo fo I ngā luenga o le nei aso. Ia mamamori ai le ngā whawhitai I le atua I le pui ina o lo tau soifua ma so tātou wola. E le tutu sa uma tātou ngā luenga. O nisi o lo ngā lulue I mea onga, wha o ngā ino masini,
maululunga o fale, maulolo o pū, ia, apena I whātoanga, ma le tele la vauisi mea, ngā luenga lo tautu ai, e lambati ai le soifua, peitai, o le anga le lei o le atua lo o maluti ai, I so se teibi. A talo whailunga le tātou apia fōlinga, tō tele I lātou lo mafuta mai, le sunga ya e moni whaiumu Samuelu se naura tu I atua mauto uma, e alu le teibi, ia o lau o tō swafa ai, momori atu le nganga whaaftailu, tō mafuta mai, tufa le tātou por kalamba I nei mwhaia na manino malama ia le tātou atunu. Talo whale ta mamatua. Au mua ave ia whapea fwoi le tina ia au auna ma le whanau I manrewa. Au one ngalo ia te oi, tamru ia tu fwoi. I nai ta mam tina matua lo whatau tulia I ngase ngase. Ia le tātou tina. Ia fwotino whamele e sera, avia e sera. Ia, alo le ono sa I ngase fwoi le tino whaftai le atua o toi whafausia le manosi. Ia, mamau le fia, tau mafa le lei, ia whapena fo I lau au tausi mai pasi, lau tausi soifua, ia maleta mai tau si maia, si maia la nai o le head nurse, a mano atuai, a lua mai se fo le tapua inga, I le fionga ia tongia le au ngā upu, tō muli, ia mau tō umba, le malutaumba oe, tō rise, ia whapea fōi, mai tai o whamele, ia e maise. Ia le tapo inga fōi, le fionga le tō oli, ia tō whilau, e wha rainbow sambu. O le asora na whi, tautia, wao se tasi le nei, o mata upu na o avatu, Avatu ai ma le whai unga ai le io o le whaamsinonga le mataupu. Lea le mataupu lea. O le mataupu na ave ai le lui a le hero pipi. Tu le epa ma le vaenga whai. Na ave ai e lui I le whaamsinonga. Le tau fia o le tufaina o tupe. Ere ngata o le se lau lima se fulu ta la mōtanga ta uma o le atunu. Ai tau fia I fo I le whao o atu o tupe, o le poloketi o le tasi le miliona ta la, I fono wha vaea I tu malo uma. Ina ua whaataata mai le mata upulea, tau a watu ai le analysis po le ilo I longa o le mata upule nei. Ma whai atu ai malau whai unga I le taunu unga o le mea o le ao o iai I luma o le whamsinonga. Lea na au mai whaaliali lea soa nafi. Ne iai se iota e tasi na se ele awala na o avatua le mata upule nei. E leo e whaapea la o se whaafia poto sesi. Ai o le mara malama I le tula fono. Ai maise o le mata upule na uto wone e ave. Wane, nao mea mata ngā ma le maasi asiri. E whawha atu I lunga o leisi maasi asiri. O atu nei malamata upulea. I le maalilie, I le o kometi, o na tō fia ina I la tau, e tau ave ele whaipule o le hero pipi, le tofi, o le teitai fono o le fono whawai le I tu maloma le I tu malona maloma I la tau tō sifuma tua wha. A wafoi, wa sui e la auli ma le minstar, e ona ia le poloketi, male malo le fast. Whainga whaavai sa lato whaia mua. I le lua awhi luas formaltas. O a ia swinga. Na le toi o kometi ai le tui natu I whaipule o le HRPP. Ma whaipule foi o le fast. Le tofingo o le teitei fono o le fono whaavai. Aisea. Wa lima tausanga o pepese e whaaleanga le tulafono ma so sofa le tulafono o le poloketi o le tasi le miliona tala. Da la le swinga na whai e lauli.
E le toi o kometi a o whainga whaavai fau o le au tau apalai, tusi apalai, tusi talo sanga, mo le awa noa whainga aduenga. You will no longer be automatically given the position of chairmanship or chairperson to you when you become a member of parliament. No. A wafu o le bea mua nā lena whito ai nei malauli ia. Tau whai atu, te tonu mai, le whaamisinonga mawalunga, o le whasili nā nwhai. Le ala utou mataupu. Na mai le mataupu. E le tala whea ngai, ia le whainga leo wa whai nei, masuinga fau, o whainga whaavai fau o le malo. Wa tau fia i lo mātou awanoa. E a vea i mātou o tei whono whaavai o mātou i tu malo. Whesili le whaamsinonga, ale me leo whai, le ale whainga whaavai. Tali le vaenga lea. Le lo ia ma le na vea ma. O le toi o kometi lo mātou a vea oni tei whono. O le whono whawai. Whesili le whamsinonga. O le ale poloketi le tau te vava oi. Tali a le tu o le chapipi. O le poloketi o le tasi le miliona tala. Leo upgrade nei le 2 miliona tala. Mana ia. Vesili le whamsinonga. O ai ona ia le poloketi. O le wari i. O ai le wari i. O le ala whawhaingo fia atu ia whetuna inga. O le whasoa lea. E winga i manta upu atoa le na whaatatanga la whongalo au maia ilo mamea. Ai o le taunu unga e tā ua i a te au. O le mea no o i ai. Tali lo, o le ploketi le fast. A le whatutua i le tua Samoa utas, le whainga mā lo tunei. Ala me le tū te tangi. E tau na mātou, se e a ve i mātou, o te whono o le whono whawai. Leanga o i mātou o whaipule, na tō fia mai e o mātou i tū malo. Tō fia mai o tō te o mai e se e i lalo i. I le whono whawai. Pena tō fia o tō te o i le pāle mene ma le maota whono i te whau. Wale i noe, wale i rea kari. Whamai. Kananga leo e le whatu tuanga. Tangata pāloto le mātou i tū malo. Mātou leo tofi mai wa. Wa tali nā la uri ia na whai le teimi lea na vevesi ai nei le mataupu. Lea lava o lava le mauta whono. I le mauta whamasino lea lava e tali. O le tali ale tasi. A leo o avatu a fo le e whawhaingo fie le ngangana. Le fi naua lea na whai nei. Ma le lato lu i tau na whai. O alava e ngore tau. O le tau te te e leo au mai nei ma lau tau lui tau. Ta ofi, tali la wali ia. Ta ofi le toi whamatu uina o tupe tua mō se teimi le tu mau. A si whasa o mai e oe lau fionga le whamsinonga maulunga. Le pāleni ma le whea o le mea la wali i leo o mātou le se e iai tofi o te whono o mātou i tu mālau. Poloketi a le fast o le malo. Whainga whaavai o suia o whainga whaavai fau o le malo. O tū la whono e lima teita i nai o mea le malo. Ia tali lo i e ma le whamsinonga. Vai. Vai o tong. E le mawhai e le whamsinonga. O na ai a hina.
whainga whaavai fau ale malo wa tula I mai I le latou polo ketsi na whaatula I mai e I latou ina ia manuia tangata lau tele o le tunu. A le foi wa umo na pasia le malo le tula fono e wha ngā ai ana tupe o le polo ketsi. Ma whaatula I mai se isi foi vaenga la tau te vaai ale poloketi ma le whaasoasoa ina o tupe ale poloketi. Ale mele na tupu wana nafi. Ioi. O mai ngā o, tā whaawhengo fie vole, ia. Mai mau le teimi o le whaamsinonga. Mai mau tupe tongi I tolo ia ale o tōteo mai. Teita nei ia. Nā sila ngona le nā le whaamsinonga. Don't waste our time. Waste money and resources and the most valuable time of the courts. A wau le si whinaunga le na watoe nei. Whai mai e sori whawai. O le fasili. O le a le mea o le whawai papa o Samoa o lo sori. A yo le a ia tau le whai mai ei. A le iloa. O le a ia ma le pule, le swing o whainga whawai fau, la uli ma le malo ma le minsta. Nanga le sto poloketsi. Melan to ulo rai le poloketsi. O le pepe, a le whatutua I le atua Samoa utas. Da whawento o mai I lalo I le mea maulolo lava. Na wha ele ai o au tau awhionga maululunga ma. Tofi minsta o le tumalo se ei o I te whaku. Ta tia mai lalo I si mea sia whatau waa. Lea wanu ti mea ai. Tama whanau o le tumalo. E le vale tele. E ata mamai. Ma lawa sia mea mo waisia la tau fasiflawa. Ma se la tau apa e linki. Ai o e tali au tau to tongi te tele na o lo iai au tau. Mo e whai upo le malo, whai upo tau tu malo, ma su e mingi skupe mai whalawa ele bea lea. If you really think about the simplicity of how the court reacted to this challenge, it was ridiculous, nonsense, and a waste of time. E o to si sila na iei. Na u wham talale lei e tuale meo le ao o iel bata upo le awari ia. O a whaali li ia. Na mo mua whea tūle whai unga. Ai li au mai le whai unga le aso nafi. Le ala le me o se le me le ala le ona whaali li ima. Tō tā ma ima. Whai tala mai. You have already seen it from miles away. The outcome of this awa. Ele ai se whainga whaavai ale malo o loo a fia I ma le whaavai papa o Samoa. Samoa's foundation and its constitution. It's not unconstitutional. Why? Ele se vaenga o le whaavai papa o Samoa. These are conventions, these are protocols, and these are policies set up by the minister that looks over the project. O mea nei o whainga whawai. O mea o policy, mo mea o tula whono o aia inga. E lima taita I nai. Le ngā luenga ma le poloketi a le malo. O tali whaaliali fo ele whaamsinonga. We don't intervene. Ma tau te le whaalawe lawe. E aia ina. Whainga whaavai le malo. I lana poloketi. E pule ai le malo. Ia whaira kala al ko inga whainga. E kouwhia poko. E kou ke poke le whai me vale. Ma kouwhi ngau me vale. What part of no don't you understand?
Nea nai le ina whai atu. Ia e mawhau le leipo ani mata upu anoa. E maua ini fi naunga whaale tū la whono tau te o ai whai nei mea. Ma le wha mai mau taimi, wha mai mau ai ma resources ma tupe ma taimi o tangata, ele ngata i tangata o lo. Ia na o lo tongi leilo ia ma whai mea na wa. Na ta ulo le tūlanga leo le. O le whaamsinonga o leo wali ia. Ia mana tua le lei Samoa. O morianga whasanga, i le fionga i le li pāremia, la vea li o whatau malama au wama, fe pule a i sua whaimata, Lise Marie Schmidt, papena fo i ia Samuelu Masivai. O morianga na au mai e leo leo ma le tangi a limongi. Tau na wha manino le mea le na. O le tangi, o le mimiloina, ma le fauina, o ni tuua inga o ni mori mau mo ni wha matalanga. E tuua ia ai le na au mai e le tangi. Nea la ua manino le whaamsinonga. Ele a afia le fionga le li pāremia, ele a afia le li I whaipule, ele a afia le sa avea ma leo suesue, inspector. Na le vaenga le to tolu lea. O lo yeinda I morianga le na whaasanga le misleading of police, defamation, perversion of justice, fatasi mai male, harboring a suspect. E le whapea la ua guilty le vaenga lea to tolu pito ilalo. O na wha mamai la ia lea. O le tangi na mai e oili mongi, whaasanga ia I la tone I to ono. A wafo ele I, iai se mōri anga whaasanga ia te oe. E lo tea le mata upu. E mapuna I foi ni mōri anga whaasanga. Langa o lefa toa a mata o na whai le susuenga. So this case that had just been through the courts has nothing to do with who killed and responsible for the death of Tuau. Nothing whatsoever. E rei whaasanga le case lea, po ina mali wai Tuau. O lo whaasanga I tua inga, po ni whaunga. Conspiracy to fabricate evidence of what was been said. Ea lela, wa leo te whalongo tuawa pe mei, o whai mai ma ua sao noa mai le fionga I le te mai ta I whamasina. Wa umai I le keisi wa whamama a toa, le ngō le tangata lena au mai le tangi, ma mōri anga whaasanga I le to ono lea. Nope. That's a different story. It's a different case, a different day. And now, the death, the hit and run of Tuau had just been launched. Yeah. Le lavala e te sau ma whape mai. Ia le sunga li mongi ma whape mai. O te manako e toi whaile mele nei. Te manako o toi whaile mele nei. O te ofo, uman matal no ma komisina, uman matal no ma leo leo. Fai mori mau leo leo, malo losi mori mau leo leo, fai la mori mau, fai mori mau la whanau. A lea sau wali unga, o le mele. Le si vai ngana o mutua I o whanau noa.
E le ngatalai tua inga ali mongi whasanga i le tamaitai, whamasino. Ua whasilingia ai le whabaoni o le kerisiano o le fionga i le tamaitai whamasino ia Honourable Justice Talasa a toa saanga. Whamasino i nai mata ua ai. E leo ni upu i e te tau na sau le ngutu o se whamasino o le tulafono. Ai o mai le whatalanoanga a le sunga atu le epa i lana polokalame. Ua wha wau i pia fo i atu le epa o na tua ia le fionga i le tamaitai whamasino ia Honourable Justice Talasa Saanga. Whai mai tu le epa. E le malamalama le whamasino i se mea. Whai o na tiute, a me se foi o le whamasinonga le na whai nei malana whai o. E le lava le anga waa o le whamasino. Tamaitai whamasino. Sa ta tau foi o na whase e tuangalu. Ia le tamaitai lea. Whamasino. Leanga e mamafa le whamasinonga e tau na tui natu seisi tangata e anga waa malama lele i aile mele. Whafonga i Samoa. This is completely contempt of court. Whamasino ina. O le whai unga ua whaia le whamasinonga. Male tamaitai whamasino. Ai, o lisi vaenga tau o sa ua watu ali a vea i eise whaama mafa le whamasinonga le nei. O le sao noanga le fionga le tamaitai whamasino. O le mani mau o Samuelu. Sa tatau o na vea o se moli mau e fesoa soani ai i le keisa leo leo. So soani i le keisa leo leo. A o lea wa au mai i luma o le whaamasinonga sa le tatau. Wa ave i lisi tu le moli mau o Samuelu. Ai sa tatau na a mai. E la lango e feso soani i le keisa a leo leo. In English, she alluded to this fact. Justice Talasa Atoa Saanga said, Samuelu's witness and testimony was meant to help and assist the police case, but it didn't look like that. It was brought to the court on a different way, but it was meant to help the police and their case. Tata tau o na whaonga e leo leo. E weso soa di ai. I le lato whinaunga ma le lato. Mō lianga leo au mai whatasi ma le mongi. Whasanga ia la uli. Li o la vea whatau malama. Ia whapena fo i ma le fionga. I le sa whaipule. Ma le tofi o le tumalo pule i sua whaimata. Le ua tua ia whapea. Ua whaanga ina le fionga le tamaitai whamasino. Ma ua whaasao ia la auli, whaatau malama, ma pule ai. Ai whaasatauro, ma whaafale pui pui, ma whaasala, le pāngu tā, ma siona tō lua, ma le tamaitai a iriui. Ea, e ke hufo I fo I ngā mea. E matau tia le mea le nā. HRPP's Supreme Court challenged to have an interim injunction and hold back on issues of
dispersion of money for the project. Mo le manuia. Le lau toi tu i le avano pe nisi fina unga fale tu la fono e whaia. I le aso iwa o le masino a perila. A le wo whaia tu nei a te oe. O le tali lea. I le isolia e le whatuatua i le tua Samoa o tasi po le minsta, po o le palemia, po o le matanga luenga lo wa. Ai le poloketi. Se tu la fono tau le whawai o Samoa. Le ai lava. La tātou wō. I le malolonga e se isa ili se avanoa. Tātou te sota i atuai. I le paanga tō tino ale se ufongo Samoa. Ia, le te mai tai o ati mai le Henderson Cars. Au i lea, whaafte atu i le fisoso ni mai le tātou major sponsor po le company ba le whale mai. Ia, o langulango ina le por kalamil nei le atou sa vea ma le Gagaifo Faiva. Pacific Specialist Healthcare and Hospitals in Suva and Nandi in Fiji. O i latou nei o whale mai, lo ngā lurue ai fo mai whaapitoa o tautonga o le whatu. Ia ma tautonga o le ngase o le kanesa. Tala noia ati pēr tātou toe taliu mai, ina ua toe sfulma le 5 minute ona tā leo le tu lai 5. Malo le ngā lue, malo fo i le ala seu le nei aso, ya leo tu la lata ina tu taula o tau tiute ma Faiva alo filima. Malo ngā lue, e saunga le mu i lunga le awala. Pai le tātou malo longa, toi foi mai.
miau mai treka tu mai tato lunga svali tu svali luma fa sa o fa amlo ai fa se pa o por san fa usale ula lu le lu si va mama e poi ai miau mai treka lo so son tu fe ula fa sa lu e mos musa si va Samoa e fi ti fa pisa mali e tau tu ma si va fa kupa yo so al me ai vai me mawa yo so son tu fe ula fa sa lu e mos musa si va Samoa e fi ti fa pisa mali e tau tu ma si va fa kupa yo so al me ai vai me mawa Fonga le tautua mo oile si fonga o Samoa, le radio Samoa, sfulima I vatolu a mo I au kilane. Ia, malei a tau savea se yuli I le dei fo I aso mulimuli o le masina o mati, lua afe lua se fulma leona o toi 5 minute o na tale o leitu lai 5. A watu le whamalo, ia, male whaaftei fo I ngā luenga le lei. Sa fia ngai ma le atunu u le nei aso, ina ua tūla lata fo I e tū taula I a Faiva, Manga Gagaifo Faiva o le atunu u po fea lava. Faiva o le ngā teifale, Faiva o le vate tea, Faiva o le tua vau ma le tua CV. Ia, ma lo le ona sai. Ia mai whaaftei fo I le tua o lo wha malu malu pea. Ona awa lofa e malu tia ai lo tō soifua ngā lue tō tua ma le au auna. I se o se vaenga ua te tofi iai. A malofo I le tātou au tāpua, I mele au mai mua mai lunga le tātou apia fōlinga, the Facebook page, Ia whapea fo I mele tātou YouTube channel, Ia e maise, Ia le tātou wala leo fōu le nā ua te talo lo mwhaiona e whalonga longo mai ai, le teimi lama le nei, E le whāmo tasi o ono tesi ma le tasi. FM 106.1 in the whole of Samoa. So you see the expansion and the exposure of coverage for businesses and companies. O nanga matautua o pisinisi ma company. Ia, o lo mwhai o o atu iai. Ia le malosi o le au nanga matautua, a le siufonga o Samoa. O le sunga tui lolo o Petaia, ta alfa lava malol soi form duia fa ia puleai Molivaa and Daisy Apisola atalfatu tu faltato por Kalambe fatalofeloso John Mesake Compton. Yes, brother, I will always remember that.
Ia, whatalo whatu fo I sio wainga. Le mwhai lava na ngalo ia sio tama. Me sake I le tele o tau sanga fo I sa tau tua I le malo. Ia, o le uso ia Sefo Nicolau. Maloli le soifo mduia whaftaile. Tanielu Saifoloi. Malole soifo mduia. Whatalo whapitoa lava. Le uso ia Fetty Harder e whapefo I le tua fine. Ia Linda, ia male whanau I nai Henderson, ia ai mulsi alo te wawe, tolo whawhonga mai le to tele fo I le au whinga alwenga. Le Teagle Chicken I nai Bruce McLaren Henderson I le I tūlangi I sifo, alo le ngā lue. Whatalo whapitoa I le taba, ne uso momo. Ia Hans Webster, ia male to lua male whanau, ia whapefo I le aingali I nai Perth, Western Australia, o tātou ainga I Melbourne, o tātou ainga I Sydney, tātou ainga I Brisbane, ia whapefo I nai Tasmania, I Hobart. Whapea oe le ingi Samoa o I laroinga. No al Tasmania I le mo le menga ka o le ke volo. Kere ropo e isi Samoa whiloa I mase Tasmanian Devil I laroina. Whatalo whatu I lau Samoa. O mai mo mai na alala toa. Whatalo whatu alala toa from Sydney, Australia. Alole soifo maduia. Whaftaile mafuta mai. Tau sili nuu. Flower. Ia whapefo I Silivale Pasesa. Talo lava. John Meisake. Ia ele mawhai. Ona ngalo atu. Ia Lautama. O se tangata le leitele le mamaftanga wa whailangi le wholaunga Vito Meisake. Yes, a dear friend and a dear older brother. Tofi lau sulu I whale ese sipaia talo whalava malole se fumaduia. Ia whapea fo ia whangalo ia Samuelu. Ia e maise, whamaile tala John Meisake. Always enjoyed Gagaifo Faiva program matungo fia ele toe uma ia le roto leanga o istangata ala to baita you see a pizza talo flava ulu lau pa malole so fo mdria aftaile mafuta mai to foi pu papale I ia maletor tele o to lo mafuta mai ile au nanga mele tautua whamalua tumu le maua fo stato whilo inga mele tamaitai ia ati ile nei fo ia wauli ole aso muli muli ai e mawhai ona e wala au iai ile lato tautua so sani ate o sa ili e fo se ta vale fo mole ainga o lela tato o atu ile tau malulu ia e te li mana o se ta vale e o ai e te aua pele au wala ki munga ia e pāma le pāu ia e mauluro I lalo le pāu e tau to ai ia la wapisi mo le awala o le lola pala le le afai vai I le tamaitai o ati mai le Henderson Cars I le telefoni le se tonki o vanselau fitu tastasi fatalo fapitoa I le swalo fio tumbu o mapule le ava le na o lo tumu lava iai I le to telefoi o le malu le atunu ua mai se foi o le au whainga alwenga le tua o whaife au ia ta mimilo lava ia ma wheta loloa I le taulanga ia maafea ne loe le swalofi o tu mo pule ia o lo o whatauteia e le sunga atu I sa mau tali aoa ia whapea wolf te lenga namula ulu hawa I le vea ia ma le tātou ofisa le nā o lo ta pena ai tala o whaamsinonga ai maise a inga ngase o lātou a inga lo tutupu I Samoa ia o lo alala ma papa au I fafu na mia le visosoani I le tapena ina o le tala tūsia a lau a inga I le whaamsinonga o lo lomanei wala wane le tātou ofisa le nā le fitu tasi tasi te whafonga le numero na ta awa te le mo oe fitu tasi tasi patalo whapitoa I le fionga ia to le ava Mark went ia masion tina ia whao liu went
ia whapea fo i le pulenga ato ma le au whaingaluenga ale Samoa Beach Resort i Mulifanua. Ai anga i Samoa, tasi le nano fuanga tāua o se aseta ale malo tuto tasi o Samoa. Le sa tāua o le Aggie Gray's Hotel, Beach Hotel Resort i nai Mulifanua. Mantua lea ua i lima nei o le malo ia ma ua whaululu i le pulenga. Ia le tātou matanga luenga o le Nupi Farm, Samoa National Provident Fund. So it is one of Samoa government's assets. Le aseta a le tātou tunu. Ia fi ngai, pu e le vae alu sa la fai, alu ngā au koe ngā wai te ilo mamao tua, ia whaatau si unga ma le pensula ina i tafua. Ie le mamao. Amelia Mikaele Talafalava, alo le seifu manuia, ia whapea fo i le tamaitai Colleen Toria. Tipa and Alaisia Falafi Talafalava, alo le seifu manuia, whaftai le mafuta mai, ia whapea fo i ia le sunga ia Mowena. Me ua fiusa tani e whaiana tonga fitileanga, e man malo lava lea mio tonu, e le se ia Nat McCarthy, talfa lava malo le se fomduia. Whamanatu e ia te oe, mo le malo sil te mi fo i o le tau malulu. Ai sau vai o le ola, ai o le ola, sa sani, pui a oe mai le te leo, wha i mga sengase. Ia, o le tātou whaleoloa masani le nān Maketi, Sutolu Lappington Road i nai o Tara, fionga i le saoli i atuala, whapea fo il whaletua i a peka. Ia, anga i nā ua masani i a le atunu, le sia tātou Maketi, ia, luas fumalua, Templeton Place i nā i Glendon i Manurewa, alo o iai le tuafine i a Maria, Nive, ia ma le tamaita i Amareta. Asisiane i le tātou whaleoloa le Maketi o le Tasi Market, le fionga ato le foa, ia whapea fo i le uso i a Robbie, ia malana fo i au unanga i tutonu o le Tasi Market i taulanga whatau i Mangele. Leisia tātou whaleoloa mo o tau i Avondale, le Pacific Food Market, le uso i a VJ, ia whapea fo i ia na yuso Samoa lo ngā rurue ai. Ia matau tuoina le fonga tau mafa le atunu ia e sāvalia, ia mawhia fo ia le tumalo Avondale i Aukilani i Sifo. Ona o mai leo le whasoa. I le mata upu lea na ave ai e le HRPP ia le Minster i le whamsinonga māwalunga. E tu sai la ma le mata upu lea o le tofio i lātou e vea ma teitei fono. O le fono whawai o lātou i tūmalo, le lau umana mai le tali, sorry wefa, i le se kouwhi au le mea le nā, o le poloketi a le malo, o whainga whawai ma tu la fono e ai ma whaata moe, le poloketi o mea le malo. Mai le te ena la ele whaamsinonga, ma ai a ina ele whaamsinonga, le tau fia o tupe tangata e tufa. Ia, le mea le nā, o i le pāle mene, ai tu le fono whaavai i. Le mafua lo toi au mai o le mata upule nei. Le anga o lea whau o toi a nginga, le mea lava le tasi, le ngata lai le HRPP, a o leisi o nei tu malo, le na malo mai ai, ia le sunga ia vae lua. Centenary Samoa, i whasale anga numero lua. Mana tua fo i le mata upule nei. Lea la ua o whasale anga numero lua, ave le mata upu le whamsinonga. Masu ai ia le malo. Leri pārembia ma le minstai ona ia, le poloketi o le tasi le miliona. Whai mai, ua tau fia whaasoli tu la fono,
E la auli ma le minsta ma le whainga ma lo le fast. Tupe e te tau o na tuwhai ma tuu i nātu e manuia ai tangato le tu ma lo whaasa le anga numera lua. Ia whaafonga le leise i toe wha i wha i atu le mata upule nei. O le mata upule nei, whatever. Nioe. Nā whio mai le tu ma lo. Tai mai e le toi ina fo i lele na ngangangana vale i le pale mia. Tofi lau lino. Ona so leo le pule ma le fionga le li pale mia. Whea tu le pale mia. Tala au i whanua. O e so le pule, ona o le mata upu e whaloto i whale, patino i ate o tau. A maea, ona utou e awhio mai lea pe a maua se tasi. O le a au whatali atu mo o tau i lo ofisa e pei o na tātou iai i le aso le nei. Ia, wha vai loa ulo. O te leilo lapo whena o iai, pena o i sa la whai whanua. Soa ai le pule. I malae mamota. Na whatu leo le palmi awa umana mo maua le tas awhio mai. Tātou toe whafsanga ima toe whasoa fo. Peitai. Ele i o mai tulo. Ele i o mai le ofisa o New Zealand. Wale o le daa. O mai ai o le waa awhio so i le pasi o mai lo sa o le whare mai i pe tesa. Lea sa mai moa ma sila mio le atunu ma whaafonga iai. I la fonga ma upu mata ngā ma le masoa ma le whaasau sili ma wha maawulunga. Na whai to tonu. O le mea na talo ai le fono. E tui la epa malana vaenga. Ina ia whaolo a tau ai la ngona o tangata. Wale e ola i le pale mia. Pei o na lato mali lia i tu ngā tala sa whai. Ai awhi pe tesa. Whai ei le nei ma le nai, le to i tau. Whai ilo le nātu langa wa sila fia umma ma whaafonga i ei le atunu. O le si vaenga tāu o le mata upuleo. O le tali atu le pale mia tau teo mai. Ai le awhi o mai le tu malo. Ai nisi o tangata o taitai o whaatumtumunga le tu malo. Wala to vao ia. Leo mai o le tu malo. Whaafsanga i ma lau lua fsila wha i ma le fionga le li pārmia. Whamai walawa i la tau peto lua e peto tolu e o mai e sāwhalia le fionga i le pārmia. Te o tau sila la i le me ta o le mi ngau. E musu e sāwhari mai le tu malo. O la le si vaenga na whaia le tu malo. Ua longo mai le pale mia. O le a lātou tāpu nia. Le ofisa o le fono whawai i to tonu o le tu malo whaasale le anga lua. Whafonga le lei Samoa. Ia manino lava mea nei. Nanga o lai te ina se lava. Mawhaufonga o tangata. Nala mena tupu. Na usu le fono a le pale mene. I le tala no ina o le tu la fono tau whaofi o le whaonga ina o tupe. A fono whawai. Ai tu la i ai le whaipule o tau fia nei. Le sunga a vai lua. Ma tau whaia se whato e senga ma se wha sifo i le fionga le li pārmia. I lea la e ave se lava whapea wa whato e se atu ai le talia e le pārmia. E se la lau tau matau i ai o lau matau. O la e sila fia le leia e le li fai pule. Le mafu anga wa laio na leo i o e va ai le pārmia.
E le ngata wala tō le tausi le tu ngā tala ma whea ngainga na whai. E fo i atu. I matangi ala lua. I le ofisa o le paramia. A lea ua mai ta whai i le tō wha le tu malo. I le ngata la i le whaafefe mai o le a tapunia. Le ofisa o le whanu whaavai i whasa le angalua. Au le a avel whamsinonga. Ia whea tulo mai pānambi, ia wale le. Le mea mua tau na whamanatu ia tau tau. O le whanua le nao lo tūwai nei. Ia le maota o le whano whawai, o le whanua tō tino, o le aseta patino i le malo o Samoa. Whainga malo la tūlai mai nei. Au te le i whai atu tau te o e tapuni. Ma tau fia ngā luenga o le atina e. O le poloketi e tasi le miliona. O tau lava loto fuati i fo i lo tau whaali li i mo lo tau leo stai i au tau tu ngā tala. Lea wa tu o ili fe ma ua mana o ai. E fosi le maso. Whapea ane i e kea atu i le paramia. Talo whai le tu malo. Wai atu o na taulangi pa ia mamalu o le tu malo. Mamalu whaasino o wā o e salavalas. Wai atu fo i mamalu whaasino i le ainga na iwa i ai ainga o le mali e toa. Lau e fionga le to oli. Anae masa sulu ma taulauniu. Alal me le ua whai. Ta ofi le whonu whawai. Ta puni le whonu whawai. O le whale o lo i lunga, o le whanua o le malo. A o le whale foi na fausia i tupe a le malo. E vale tangata tō la iti. E selfutia ai fua vai singano, ma punitia ai whaamrianga mo tangata umo le tu malo. Ai o whaolo a taua langona o tangata. Whaasanga tau mai i le malo, ma le fionga le li paramia, e o mai le tai au le nei. Ele i o mai ale i tu malo, e whaise tala ma le fionga le li paramia. La le mea ua, sauno iai, le fionga le li paramia. A whai tau te le a fio mai, o le a o alu atu i le ua nganga wha maulalo. Tātou te whasoa, ma soa le pule. O tau wha whakala Samoa, whai mai e oele whai unga, i winga malangona o tangata. A oi e mafua mai ai. Nea la wa tufa tupe isi i tu malo. Tofu lu tangata, ma le se lauli ma se fulu la, le la a e le a onga. Ai, o tangata ia, e wha tumutumu i ai le tu malo, le la tau te wha tau te. Ma wha tau matatao i le fionga, ma le tō wha le malo. Lea la wai ua no, ave vai e le oe, wha sifo ma whai se tala ma le fionga le palmi, ale ua oe le wha msinonga. Oe moli tū, le palemia, malana minsta, male matanga luenga. O le poloketi tasi le miliona tala, lea la ua upgrade le 2 miliona tala. O tau sila i winga o tangata. A mionga. O uma. O na fasiotia le tamali anga o le fionga le li paramia o malona tau le leia. Fai le mūtingi o le la. Malunga o le flat screen te le. O le lalulangi ato ma Samoa ato ma mata mata iai. I le lauina. O le pale mia, pe ieiso na ainga, au le aso na tofinga. A o ai ia na te lau li liu ai me furisai le tō wha le tu malo. Talo whai le tu malo. Tu lou tau rangi. Pa ia ma malu sau tua whawha o ainga ma te pa au wha pia fōi whale o pol tofi. E ale tapo inga le nale te talo i le au ma le pō. Ale au whainga alwenga ale atua.
Ia lea la whai atu le teimile nei. O le mata upu lea whaasale le angalona lua, whaafonga le lei Samoa. Ia nao na ou a vatu. Ina ia whaalongolongo mai ila wali ila, e oe ave i tua le lato mata upu. O le mai maunga au tau tupe, e whaalu ai i lo ia, e le eise fi naunga, e mawhai na whai ele mea lea. E tutusa le leile tali na au mai a tula epa ma li mongi me fontoe ma le HRPP. I le lato mata upu lena ave le whaamsinonga. Tutusa le le tali o le a au mai e le whaamsinonga. Nanga tutusa mata upu ia. So the courts will use this as the president's case to attempt and answer your challenge in court. Ioi, na ua mamai le whai unga fo i lea e o iai o tau. Leo ua mua atu le mata upo le HRPP, follow tuai ma o tau, umana o mai le unga, o le unga fo i lea o iesi au tau menti. Ioi, o le o fo i maola ma ato, e ngao i. Pai le mea sao, ma le mea tāua, ma le mea tonu, e tausi ei le vāna nofo, ma le vāta ngata, le vāma le malo le nale. A vane e loutou whaalili i ma loutou tā mai i le fionga le li pāle mea. O le a punitia ai whaamurianga, mo le to fia awheo le tu malo. So listen carefully. Those who have ears to hear, take this as Leato Severe's advice to you. This is nonsense, and this is a waste of time and a waste of resources and the court's time as well. Memorial melna, e matanga, e masiasi. O le mata upule na e tutusa pau. Leo amatua ile tu ua lalo. Wa, tau te whaalongo tu nei, e lua me whai. A le sau nisi whasisi langa tai au, po e whape mai, ua ave i tua le mata upu. A le tu malo whasale angalona lua. Pe sau se unga, i sesi talatu i tua, ua uma ona lo tea le whaamsinonga, sau le tali, e ngau i. E sa ol mele na watu le atau sa vea. Sa sili no e ave le lato mata upu i tua. Ai o i o, la le mea le a o le whaamsinonga. Le tū ma le anga i whanua le nale a Samoa. Tātou te whaafsanga i taimi whaapenei. O lau tō wha ma le tō wha le malo. E whetū tō na i muni ao. E mau ai le tasi. Awa au tō wō le whaamsinonga. Tasi ale whisili. O ai o yeisa na tō wha i le tū malo lea. Le masesi. Le masesi e apa. I tū maanga masani o le soa ino o le pule nai lo o le a fio le tū la fono. Ma tau walea hai i luma o le tū la fono. Feo iei a inga, ma te pa au. Ma le latu tō whasoa e masani ai. Lai nofo mai le palmia. Mai le palmia o tō leo mai la walu atu. Pe a whai o le mea lea. Ua sa ua le vā se pepa o whaamtelanga. O le aso lulu le aso atai au. O le ato e whono ai maota ma lawa ma malai tā ua i siu lepa ma tonga mau. A wā le ato sa whata ma le ainga sa tunu ma whono. A malu le whaulu ngā tangiwha. A pe fo i le wha le tolu. Wale ainga manosi. A inga matapau. Whapea fo i le mamalu. I le alatau. A inga manosi sa tunu mafono. Le fono ai malai matupua i le aso ataya. Le asa ili ai le tofa. Pe o le a fase e tuangalu le fionga i le tofi o le tumalo. Le fionga le tama le fale i atu ia.
pai le toa. Whase tuangalu, whaavanga vanga le nufoa sa sawai. I lalo le fua le HRPP. O tau whawhonga mai e le manofo nei mea o lo tutupu. Ai o le toa fi maa lie. Pea una malele le fionga le li panemia. Pea sao no fo i matulei. Au te langona i nā le whanono le li panemia. And I can just imagine within him asking himself and asking the district and the constituency, why do we have to come this way? Why do we have to get down this way? I say, I love her. Wale mawhaiai, ona so le pule matua vanoa. I whai pule maratofi o I tu malo, se I whai le tō whā, ale I tu malo. Wa moli le tō whā le I tu malo, wa o mana sao no le tā male whale, au te ai pala I lo o I tu malo. Au te le sau e whai se whina ngalo, tu le epa, ma le whawhale tui o le HRPP. Po ai lava. Lau sau lau tō wha malu, ma lalo lau tō fua. A o tui a nei, tala I al ta malo, whaftai le toa. Whaftai le toa pai wa sa o lau suafa, o le toa. Au te foi e whai le whina o uta maa o le nuu. O whai fe au o le nuu. Le awa luma o tane ma teine o le nuu. Le kalesia. Le pulenga ma malu ali I me whai pule. O lo opo ma mapo ai. Le nofo le leia. Ia le asisi me o le awhai. Nale. Ua mapo fo I ma opo le lei le se 10 miliona. Le ai se sene misi, po se tāla e misi. Ua tuu li mātu. E peo upu ne whaio I le vai tūtu. E whaamaruianga a toa. O le se 10 miliona tāla. E au au le li whaipule ma lau komiti whafoe. O le whaasoso ina. O le tupe mo lau tu malo. Mai lava I se ua matua se I o I se pepe whatoa whātau ananafi. Po nei le tai au. Tu sa pau uma. Au tau fusua I au kou kausa pelua I ngā. Tu lau le whafonga. Suanga o le wātele ma tātou talatala. Ai ua mamā le malo o winga nao le saudoa ngā. Ale fionga le li pārmio. Ua mamā le malo. E le to e pisipisia. I se tua inga. Po ni tala tau whaaleanga. Po ni tala tau wha se e whaolo a taua I langona maloto tangata. O le nā ua avatu atoa. Lau tau se leni 10 miliona atoa ma le whaatua tuanga o le malo. O le amanuia lau tau whaasoa ma le lufi ina. O sele lima le lei. A wale manuia o lei tu malo. Na tātou o le malolonga, foi mai. Ia, o na tāua lunga atu lea. O le au nanga ma le tautua. Le nganga I fo Faiva. Ma le atou o savea. I le aso mulimuli le nei o le masina o mati. Lua whelua sifuma le hono. Sa olo toa, pena ole tafao ele se pule ma. Sawe se ira, it's tali tolua. Sawe se
sa peru malela awa masau Tau nu ulo I uta mo e la lo le la au Toi fo ilo I tai e toi tu mama fo fau A fea le lo I le whanu o le whawhea Sau le se I wa au It's tali tolua Sau le se I wa au It's fia fia Sau le se I wa au It's le toi fo I mai Sau le se I wa au Me umai au kei whai Sau male ala ngai puke mai le mo e ko Sau le se I wa au It's tali tolua Sau le se I wa au It's fia fia Sau le se I wa au It's le toi fo I mai Sau le se I wa au Me umai au kei wha Sau le se I wa au It's tali tolua Sau le se I wa au It's fia fia Sau le se I wa au It's le toi fo I mai Sau le se I wa au Me umai au kei wha Tasilima I Watolu Amo Radio Samoa. Tata lo fatu oh na oh oh le ma fai semo toi fo in mai le ma tonu lo ma fa fa oh na oh oh le ma fai se ai e oh se moe a e manga te tele sani lo lo to ona ono no no ya o e lo to ona o te mana o ia e yo mai o le ponai sola manatu ele misia o o fatu o ta o mana o ni o be ana ma finally le tali tu ma le o te esele po o te iai ma o ele wo Masami loloto ona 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 na ya o ilo uloto ona o
te mana o ia e lo mai o ele pongai. Faiva
na role nga ngai fo Faiva se so le masu ngai o Faiva le ia nga mea au te fia fatalo fa ya mata wa nonu malo le soi fo mduia TV Samoa San Diego tule epa ia mautou o lo tautuaina le mamalu o Samoa i le na fo i sitete o Amerika malo fa i o le Faiva malo fo i le tutoa, malo fo i le ono sai i ngā luenga e maise o mata upo lo tātou whina ua nei, ia whapena fo i ona whatalofa. E le lupe whalele, le sunga ia tule epa, le li whatonu fo i o le lātou fo i vaenga, whaftai i sua lio, i na i Sandy, Carson Airport feo lo iai i si vaenga le na i California. Ia, mori atu le nganga whaftai, ia fo i Porkalame, ia fo i Tamali'i, ia olo lātou tautuaina, malongo puia li i ai, ia le mamalu o Samoa i le malo tele o Amerika. Patalofa foi le uso ia kuki whaasavalu, vai mai ia kuki whaasavalu. Patalofa atu lau fitelenga le atu o lo manu, alolo tautua i le tunu ia whapea fo le ngai fo Faiva. Mātou te mata matapua i atu Gilbert, Arizona i le malo tele o Amerika. O le suafa matai lea na aupale i ai i le amatanga o le tausanga le nei. E se la o na whaaleo i na stangata ia le suafa le atu o lo manu. O le tupuanga lea le suafa whaasavalu. Ia pea o ina tala no na ngafa. Ia lesa i o atuai. I le tātou itu le taua ana. Ia maupu ia te oe whala tai. Ai whaftai li i kuki whasavalu. Olo e whamanatu mai le ngō le tātou ainga. Le anga o lea fo i le i masani ai te ngata. I le whaleo ina fo i o lea suafa matai ia te au. O le atu o lo manu. Ea, whatarofa le uso ea John Pasi, a lole soi fomruia une, haftai le mafuta mai, hapea foi le uso ea Fonti, ngalu malemana, whatarofa le fionga le aloli, ngalu malemana, te nari te punu u tautua, ia, ma le whaletua fo ia puni puao, haftai o maua tala o lo maua lo lua malosi, ia, hapea na foi ia leanga le leio le atua. Tuliloa, Alo o mai nai Vancouver, Washington, i le malo tele o Amerika. O tala fonoti, malo le soi fomanuia, talo fatu fo i le fionga ea fonti. Au loa ia malana fo i Porkalame, ta ua tele, mawai fo i male ata, i le fionga ea fonti, male turisi Samoa. Tupua one wa flick, talo falava malo le soi fomanuia, confused. Talofa confused. They go confused. Tawalunga atu le tātou Porkalame le aso le nei. I se lu i tau o leva na o avatu a lea lava. O whata e lunga lava. Ele i whaia lava i ai se tali mau tutu. Ma ua mai a fwoi o whailo le whangatia i le malo. E mai se le fionga i le li pāre mia. Te leo teimi alo malanga atu ma lau luofsi. Le whai fo i ma le tātou te tai ma le awa no le lei. Na te tali malo ai ma talia ina. I so se teimi a ngā i atu ai. O le mata upu mua. Ua loa tau sanga talu mai o na tupu le whaalawelawe fo i lea na whao li mai le sa avea. Ma Palestine. O le whaamsinonga whanua masuafa, le sunga i afpulea i lo pati atila. I se tasi o leo pō, ma wha ngā ai ia se atingi whangu e sasa ai ma ta e i le ulu o le nei ali i leo pō. Ma e o whaamsinonga, o le whaamsinonga maulalo, whaitu malo, ave i le whaamsinonga o opili. Tolu whaamsinonga na whaia, e au mai lava. E wha maunia mōlianga o le whao o lima matu ia, whao ngā ina o se whangu
e whai maa upenga. Li poti fo i le fo mai i le nawa i tau. E le onga, ma le lima te na whai e le nei ali. Le li lo ia ma le li i whamasino, bao le li fo i le Palestinian whamasinonga whanua ma swafa i le nawa i tau. E o mai le so, o lea lava e le i whaia i ai, se whai unga, a le Law Society po o le wharapaputonga, o le asosia lo ia Samoa, i tutonu o le tātou watunu. O le fasini, ai se a ua whaatanga ina i pēr, ma whau wau le asoli tu la fono, e whao ngā ailona, leisene whaatanga, e ngā lua i pēr o se li i lo ia. Ai se a, ua whao wau i pēr, lea mataupu. Lata mai nei lava sa o iai Samoa, ele whamsinonga alo nuu i so la ua. Ele tau whaofina ele stala ona tau langi ma ona whaalupenga. Ma ua mauti noai, ole nutonua leo te matai e swafa le atu olo manu, ma le swafa mulitalo. E loai, ma mauti noa, wa uma i unga o whamsinonga, o so la ua, ele o se pito nuu, po se vai nuu, po o se tua maota o le itu malo, o le anu amaa, po o se tua maota foi o le fiuanga, o sao lua fata o le sio nuu, ma lufi lufi. O le nuu ma vai, mai lava le whaavavau, mai le vavau e o le whaavavau. E ai foi o na tapa au ma o na taulangi, e ai o na whaalupenga. Ai, i le whaatula i mai o le itu o manunu. Tu lau lava, e whio tapanu o a wā mangu taima, ma le afa, ma le mamalu fo le safa inga le filofi. Ai, ta i mai ai, e whepuleai, ropati, atila, le itu lea. A le fo i e mauatala, o lo o whao ngā pēr, lona wala aunga o se li i lo ia. O whea la o whai iai le whaasalanga le whaamsinonga. Na tau sala i nai, a lo o whao wau pēr, o na soli le tula whono pe a whai o lo o whao ngā pēr, lona laisene, whaalo ia. Ma lau te talo o tu fo i lau fionga le pārimia ma le kāpeneta. E le te tau e peo na matu ai se tu o lalo. O na whaua wina tu la whono ia na pasi e le lua afe lua sfuru. E to e whai ai se isi whaalau ma le whonga whale tolu o le whaamsinonga whanua ma swafa. O leo o iai teu teunga ma o te tau ai o na whaasolo muli. Lea tu la whono e pā a mai le o nofo file mu ai le tunu. Walanga ngā ai whina ngalo. Ai o mai le tai au nei. E le o iai fo ni tangata e anga waa e whaatotonga ma whaatangata ai le whaamsinonga le nei. Lea la o te talo tuai, i le whainga malo. O se tasi leo vaenga sa iai te tono le navatau. A le whaatua tua i le atua sa mo ua tasi. Ua tele ai fua whaamsinonga, e ngasu, ma pisi vale ai le matanga ruenga. Vai atu, lau fionga i minsta o te tatalo atu tu ngamala. Lau sunga fo i le pali tele. John, taima le langi a fele. Le komisi o whaamsinonga. Lau a fionga i le pali mio. Alo whangia le tangi atu o le pumate ai maise. Le mamalu o Samoa na tu inatu o latou. O latou fina ngalo tustusia e te e ai le whaulu whale mai o le nei mata upu ma le nei tu la fono. Na whaia ma le nei loa.
E le utu ai le toto masaa o Samoa ma finaunga, ma whetena inga, o le ale maua ai le nofo file mua o le atunu. Alofangia, le tangi le pumate, e wha leo atuai e le atau savea le mata upu o ngonga lea. E pei fo i o na whatau mai e le tele o isi tupu mai e o le atunu. O le isa o lo tausia a inga ma le file mua a inga i o latou langi soifua whapea fo i o latou mea sina ma mea tō tino. O latou a inga nuu mafio anga mai tō malo. O le tatalo atu lea. Mai le ngata i fo i. E momoli atu pea, ma momoli atu pea, ma whaololo ma au pea i lau fionga. I le teitai o le malo, ma le minsta o whamsinonga, le pule sili o whamsinonga, ma le matanga luenga. Le kapeneta, ai maise la o tau ia, le mamalu o tupu mai e o whaletua matausi oso matua whawhine, o lo o i totonu, o le Law Society a Samoa. Tanga i matua sila le mata upulea, ia whapulea i lo pati atila. Why is he not disbarred now? Fea o ieitu la fono le tatu o sosi loia. E mawhai ei o na whaia whai unga i mea whapenei. O ai e whaatanga o na whaawau o na practice ma o maulo na leisene a o ai e le mawhai. Whatalofa ya Kristina tanuasa malolo soifua mnuia o le tamitai o moe fiu, losi papalii, ia whapefo i le toa tele o tau i lunga le tātou api o fōlinga. Ia, alofa mai le tua, anga le lei, vai lua tutusa sau tātou manuia. Nei a fiafi le manava o ngā luenga ma le tūtaula o tiute ma Faiva alo filima, ina ua ngā Gagaifo o Faiva o Samoa. Po fele tafa o le lalulangi, ia whaamanuia atu le atua. E maua le malosi, e whaawau i pēr tiute ma Faiva ua tutofi iai. Ia, mai maunga te tele se ioi maunga iti le au whai ngā luenga tutofi le atua, o e ua malo lo manu malo mai le ngā luenga, pa ia le atua. Whaamanuia atu le atua le nei fiafi. O si ngā taulanga ma whai ngā lotu, turi vai ai i le atua. A pefo i tali ngā sua malo longa ma tō whanga ia malu ma ia ala whai whanunga le lei ma ma leifua e le soifua manuia i le aso a tae au ma fōlinga i le tua tātou momoli ai leo la palapa o malo ma fusia le whau o malo ona o le alofa tau muli muli pea o le atua ia te oe ma uma i tātou uma. Angalo se leo le ona tātou wheloa i le o ngā totonu o le vai aso a tae au. I le aso lulu lea. Seisi whapoponga o le ngā Gagaifo Faiva. Samoa i ona tulu inga o le lalolangi o lo o nopia iai. Ai maise na i o tātou ta māma tina mātua. Ia. Alofa te lea tu mo o tau ma whamaduia lea tua. Ala tātou o e tāle pese le i atau savea. O le nofototas. Ia. Tātou te tau mā vai ai i le nei a fiafi. Ia o tala nai winga i o tātou tangata i le nei i aso muri muri o le masina. O mati o le lua whelua sifulma le ono. Well, folks, that's it. Those are the stories about our people today. This last day of March 2026. I leave you with one of my songs. Nofo tōtasi, blua tele lea tunu. Soifua mai manuia. O uno foto atasi ma fau fau ngai wa sau tua lasi le lo fai mo oe wa pei o se mai a wele lai se iangi mai si o le o e tafia whalongo iai la upele ea o fea o e iai
Lololangi pua male manunu Wasola le la fasulu sulu Unai o folingai Wa moatu Be ana ela Salata mai Se fusia uma e foi mai La upele ea Wasili oe leva ai E moni ai o Solomona o vai e telele tineia le lofa e sole sami ma le au e fe tafeai le timu ngai se ito mai wa o galala le fia inu mai fai mai e so tala po o a upele ai Lololangi pua male manu Wasola le la fasulu sulu Unai o folingai Wa moatu Be ana ela Talata mai Se fusia uma e foi mai La upele ea Wasili oe leva ai Le masoninga a oe maita Lau pele e ai le whanga loina O te te wina Pea oe isi o ufatu O nā punava o siota o langa O mea lelei ma mea leanga Ua le sawai So o se tangata The world is cold, the world is gray You turn the sunshine away You will never know an empty heart Till once more you're close to me As close as we can never be I'll be longing to hold you